Bgmc. The biblical truth lives here. We are living in a time like no other in history, but fortunately for us, God wrote it all down in His prophecies. Find out what prophecies happened this week ripped straight from the headlines. Stay tuned for the Prophecy Headlines news show on the Remnant's Call. Remnant's Call. Llamada al remanente. End time prophecy. News. Da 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 da. Our first news story comes from the land of Israel. La primera historia viene desde Israel. Okay, the first prophecy news story. Esta primera noticia profética. Get ready, people. Prepárense. World War III is about to begin. La tercera guerra mundial está a punto de comenzar. Iran is threatening to block the Strait of Hormuz. Y Irán está bloqueando los extremos, amenazando los estrechos de Berú. What's so important about that? ¿Qué importante es esto? That's where most of the world's oil comes out of that strait. Eso es donde la mayoría del aceite o del petróleo está en ese trecho. So Israel has said we will protect it with our ships. Y Israel está diciendo lo vamos a proteger con nuestros buques. So get ready, people. The party's about to begin. Así que prepárense porque la fiesta está a punto de Because if you get one of those tanker ships sunk in the strait, we're done. Porque si tienes uno de esos tanques atacados ya se acaba. That's how small it is. Eso es lo estrecho que es esa área por ahí. Next news story. Israel Defense Forces killed 7 ISIS terrorists trying to get into Israel this week. Y el ejército israelí mató unos 7 terroristas de ISIS que intentaron atacar allá en Israel. They were 650 feet from Israel's border. Ellos estuvieron a unos 650 pies de la frontera de Israel. They had assault rifles, Ellos tenían rifles, explosive bomb belts, and grenades. ellos tenían granadas y también explosivos en sus But cinturones. they just wanted to come over to Israel and have a party. Pero ellos solamente querían venir a Israel y tener una fiesta. Okay, so Israel's defenses killed them. Y la fuerza defensiva de Israel los eliminó. The next story that we have from Israel, Y la otra historia desde allá de there were Israel. 43 new fires started this week from Palestinian kites. Y hubo otros 45 nuevos fuegos o incendios creados por los palestinos con estas cometas que envían. So the American firefighters wanted to bless Israel. Entonces los bomberos americanos querían bendecir a Israel. So a whole bunch of firefighters went over to Israel to help them fight the fires. Y Amen. los bomberos de aquí fueron allá a bendecir a Israel con su And they're ayuda. training new people to how to fight fires. The American firefighters are training the Israelis. Y esos bomberos americanos están entrenando a otras personas allá a cómo combatir el fuego. Now you might say, Y usted diría, why is all this happening now in Israel? ¿por qué está todo esto aconteciendo en Israel? You might be asking that question. Usted quizás está haciendo esta pregunta. Why is all this happening in Israel? ¿Por qué todo eso está aconteciendo en Israel? That's why. Y esto es la razón por la cual está On pasando. Thursday, Y el jueves, in Jerusalem, allá en Jerusalén, 15,000 homosexuals marched in God's holy city. unos 15,000 homosexuales estaban marchando, haciendo su parada en la ciudad santa de Dios. Because the government said that they can't adopt children. Porque el gobierno también ha dicho que pueden adoptar niños. So they marched against the government. Que ellos no podían adoptar niños, entonces por eso One man said, I just want to be a father. ellos estaban protestando. Por eso un hombre dijo que quería Well, ser stop padre. being a fag, Entonces deja de ser homosexual. get married to a woman, and then she has the eggs. Cásate con una mujer, ella que tiene los óvulos. Then you can be a father. Entonces podrá ser So padre. you need the two parts. ¿Entiendes? Necesitas esas dos partes. We don't want you messing up other children. No queremos que maltrates a otros niños. But do you think the Orthodox protested the Yes. homosexuals? ¿Usted cree que los
ortodoxos protestaron en contra de la homosexualidad? Do you think they protested them in Jerusalem, marching in Jerusalem? ¿Usted cree que ellos marcharon allá en Jerusalén en contra? No, they didn't. Ellos no lo hicieron. Let's go to the next slide. Let's see what they protested. Vamos a ver por qué están protestando. This is how screwed up Israel is. Aquí puedes ver qué tan mal está Israel. They protested being drafted into the army. Ellos están protestando para no ser Being part of the army. ser parte del ejército. Okay? They don't protest what God calls an abomination in Jerusalem. Ellos no protestaron cuando están haciendo abominación allá en Jerusalén. They protest in Jerusalem about being drafted into the military. Ellos están protestando para no ser injertados en lo que es el ejército. This is what happens when you study Talmud instead of the Torah. Ellos, los ortodoxos, no quieren ser enlistados en lo que es el ejército. Okay, going on to the next news story. Okay, I didn't do any anti-Semitism stories this week, but wait till you see what's going on in the world. No hubo ninguna noticia de antisemitismo en esta semana, pero mire lo que está pasando alrededor del mundo. Please get your minds ready for all this. Por favor, prepara tu mente para todo eso, Because something big is on its way. porque algo grande está en camino. Okay, and the reason I do the news Y la razón por la cual hago las is noticias to get you ready for the lesson that's going to be taught after the news. es para prepararte para el mensaje que viene después de las noticias. The first news story will be all nations against Israel. Y esta noticia es sobre que todas las naciones vienen en contra de Israel. In Zechariah 12, verse 2 and 3, En Zacarías 12, versos 2 y 3, God said in the end of days, everybody will be against Israel. el Señor dice, al final de los tiempos todos van a venir en contra de And Israel. one by one, each nation is going against Israel. Y uno por uno todas las naciones van a venir en contra de Israel. Let's go to the news story. There you see the beautiful city of Jerusalem. En esta noticia puedes ver en esa fotografía la bella ciudad de Jerusalén. The new Saudi king has told Israel that to have peace, El rey de Saudí le dijo a Israel que hablar sobre la paz, that Israel is going to have to give up East Jerusalem to the Palestinians. que Israel tenía que entregar la parte este de Jerusalén That a los palestinos. is not going to happen. Eso no va a acontecer. So here we have it set up. Each country is doing this against Israel. Aquí estamos viendo cómo cada nación va a venir en contra de Israel. Let's go on to the next slide. Next prophecy. Esta otra profecía. In VIEWPOINT chapter 12, En Levíticos 12 we have the commandment in verse 2 and 3 to circumcise our sons. podemos ver el mandamiento en el versículo 2 y 3 de que hay que circuncidar al niño. And let's little Yeshua. Yeah, why don't you bring him up? We're going to pray over him right now. Vamos a orar por el niño Yeshua, Because on Monday, porque este lunes que he's going viene to go for circumcision. él se le va a entrar a la circuncisión. This is a commandment from God, and it's at least 3,000 years old. Y ese es un mandamiento de Dios que ha sido dicho por lo menos unos 3,000 años atrás. But the world is going to try to stop us from circumcising our sons. Pero el mundo va a querer detener que nosotros circuncidemos a nuestros hijos. So we're going to pray over little Yeshua because he's going to, why don't you just bring him up here? Vamos a orar. Venga. Vamos a orar por Yeshua. Okay, well, I'm going to come out there. Why don't we all extend our hand over Yeshua? We're going to anoint him. He's going to go for circumcision on Monday. Amén. Lord, we pray over this one that has your name. Señor, te oramos por aquel que tiene tu nombre. We ask that you protect him, Pedimos por tu protección, guide him, que los guíe. and guide all the doctors and the people that will be circumcising this young boy. Y guíes a los doctores que están llevando a ese niño a tu pacto de la His circuncisión. mother wants him to be part of the covenant Su madre quiere que él sea parte de esta cobertura. because this covenant is for Jew and Gentile. Señor, porque ese mandato para judíos y gentiles. Because you said to Abraham, Dijiste a Abraham, everyone in your house is to be circumcised. todos en tu casa tenían que ser circuncidados. So we are in the house of the Lord. Estamos en la casa del Señor. In your name, Yeshua. En Amen. nombre de Yeshua. Amen. Amén. Now, the reason we're talking about circumcision
La razón por la cual hablamos de circuncisión, The animal Muslims do something to the girls. los animales musulmanes están haciendo algo con las hembras, las That's going to niñas, cause the world to stop all genital things. que va a causar que se detenga todas estas cosas en general. Okay? The Muslims do female genital mutilation. Los musulmanes están haciendo la mutilación genital de las mujeres. They cut something off the woman's body that's not supposed to be touched. Ellos están cortando una parte de la mujer que no se supone que debe de ser tocado. And they had 4,500 new cases in England this year. Y ya han tenido en este año unos 4.500 casos nuevos en Inglaterra sobre Even esto. though it's against the law. Incluso aunque es en contra de la ley. Now these animal Muslims are trying to bring that here to America. Ahora estos animales musulmanes quieren traer esto aquí a Estados Unidos también. So what do you think the government's going to do? ¿Qué crees que el gobierno va a hacer? They're going to stop all genital stuff. Ellos van a detener todo lo que es asuntos genitales. This is how he's going to do it. Así es como va a empezar. This is why God says, and we follow God over the government. Es por eso que Dios ha hablado y seguimos a Dios antes que al gobierno. Going on to next news story. In John 17, Yeshua said you're going to be hated for following him. En Juan 17, Yeshua ha hablado que vas a ser odiado por seguirlo a él. You should really count your blessings for living in America right now. Deberías estar contando tus bendiciones por vivir en Estados Unidos ahora. There is persecution of the believers throughout the world at a very high level. Y hay una gran cantidad, un gran nivel de persecución a los creyentes alrededor del mundo. Going on to the news story, in India, they're removing all Christians in a certain town. En algunas áreas de la India se ha estado eliminando el cristianismo. So imagine if you had a Bible, you would be kicked out of your town. Imagínese si usted tiene una Biblia, usted va a ser echado de su ciudad. Imagine if you had a Bible, you would be killed in this town. Imagínese si tiene una Biblia, usted probablemente va a ser asesinado en esa ciudad. You should thank God that you're here in America right now. Usted debe de agradecer a Dios que está aquí en Estados Unidos ahora mismo. Going on to the next news story. In the country of, where I forgot to highlight. I think it's Myanmar. No, Rwanda. This one's Rwanda. En Because ese there was país another de one in Rwanda, Myanmar. And the Rwandan government has closed 8,000 churches. el gobierno de Ruanda está cerrando unas 8,000 iglesias. Están cerrando, ¿verdad? He's saying it Dominican, man. Another island. Not Puerto Rican. All right. So here, we're not being closed down yet. Y aquí no estamos en este punto todavía, Because we have eyes to see the truth. porque tenemos ojos para ver la verdad. So we should thank God. Deberíamos agradecerle a Dios. We should thank Elohim. Debes agradecerle a Elohim is the Elohim. Father, the Son, and the Ruach HaKodesh, the Spirit Santo. Y Elohim es el Padre, el Hijo y el Ruach HaKodesh. That we're living here. Que estamos viviendo aquí. And God will protect us. Y el Señor nos protegerá. There will be a host of angels around us. Y vamos a tener un grupo de ángeles cuidándonos. As long as we believe in Yeshua Siempre y cuando creamos en Yeshua and keep the commandments. You Y- need both parts. y guardemos los mandamientos, necesitas las dos cosas. Going on to the next news story. We got a lot of rain here, Tenemos mucha lluvia aquí, but there's a place called California pero hay un lugar llamado California that God is really trying to get their attention. que el Señor realmente quiere llamar su atención. And in Psalm 11, verse 5 and 6, God said He's going to send the fire. Y en el Salmo 11:5 y verso 6 el Señor dice que va a enviar el fuego. Look at the pictures there, everybody. Miren esa fotografía todo. That is the 10th largest fire ever in California history. Ese es el fuego de mayor alcance que ha ocurrido allá en California. And yesterday they had a fire tornado. Y ayer también, el día de ayer tuvieron un tornado de fuego. They clocked the winds of the fire tornado going 145 miles an hour. Y ellos estuvieron calculando la velocidad de este tornado de fuego y fue a unos 113 millas por hora. We had a little bit of rain. Whoopee! Pero hemos tenido un poco de lluvia aquí. You could be in Virginia.
Usted puede estar en Virginia. There's a dam about to break. Hay ¿un qué? A dam. ¿Qué es un- Anybody with presa? Una represa, represa, ¿verdad? Que a punto de estallar, ¿será? Okay, and it's going to wipe out a whole town. Y si se abre va a eliminar casi una ciudad So completa. everybody's been evacuated. Así que han evacuado a todos de esa And ciudad. probably after last night's rain. Y probablemente después de la lluvia de anoche. But right here in New Jersey, Pero aquí en Nueva Jersey we're good. estamos bien. Amen. Let's go on to the next prophecy. Flooding. Diluvio. We had a little bit of rain. Hemos tenido un poco de lluvia. We had some big puddles. Hemos tenido grandes pozos de agua. But if you had a good car, you can go right through those puddles. Pero If you had a Honda Pilot, you can go right through those puddles. si tienes un buen vehículo, puedes cruzarle por arriba. Okay, we had a little bit of rain. Hemos tenido un poco de lluvia. In Myanmar, En Myanmar, 100,000 people have been displaced because they had way too much rain. y unas 100,000 personas han sido evacuadas del lugar por tener toda esta lluvia. 95,000 people have been forced to leave their homes. Unas 95,000 personas se le ha forzado a dejar sus hogares. But we're being blessed. Pero nosotros aquí somos Do you bendecidos. guys find the blessings? ¿Ustedes están contando sus bendiciones? Myanmar is by Asia, by south of China. Myanmar está cerca de China. Okay, going on to the next news story. En esta otra noticia, In Isaiah 66 verse 24, it says the worm doesn't die. en Isaías 66, 24 dice que el gusano no muere. Anybody ever have an ant farm when they were a kid? And you put worms in there? They make little holes. They make circle holes, right? Okay, I want you to take a close look at this picture. Quiero que vea de cerca esta fotografía. Look at the car. Miren ese Look at the vehículo hole. y miren ese agujero. The worm doesn't die. El gusano no muere. That hole is 50 meters deep, Ese agujero es de 50 metros de profundidad. and it's perfectly round. Y es un círculo perfecto. Why is it perfectly round? ¿Por qué es perfectamente? Because the worm doesn't die. Porque el gusano no muere. Look at the car. Look at how big that hole is. That's a car. That's a minivan, guys. Miren ese vehículo, es una minivan. That little white shirt, that's a person. Y ese puntico blanco es una persona. Those are trees next to it, and the trees are like not the size of the hole. Y esos árboles que están ahí no se compara con el tamaño del agujero. Okay, let's go on to the next news. Do you feel pretty safe in New Jersey? ¿Te sientes seguro de que I en feel Nueva York? protected by the Lord. Yo siento la protección del I Señor. feel very protected by the Yo Lord. me siento bien protegido por el Señor. Okay, let's go to the next news story. Couple more. Earthquakes. Terremotos. Why are we having such crazy weather? ¿Por qué tenemos este weather, este clima así loco? Okay, it's not global warming. No es el calentamiento global. Let me show you this next news story. Y te voy a enseñar en esta That's a noticia. volcano. Eso es un There are volcán. 22 volcanoes erupting right Y now. ahora mismo hay unos 22 volcanes haciendo erupción. That's why our weather is so wacky, Es por eso que nuestra temperatura está crazy. está loca. Sí. Okay? And there are 43 other volcanoes that are erupting like every other day or once a week. Y hay también otros 43 volcanes que han estado haciendo erupción, pero alternadamente. Now you see coming out of that volcano a lot of ash or steam. Puedes ver también mucha ceniza y humo saliendo de ese volcán. Where's that coming from? ¿De dónde proviene todo esto? Where's that coming from? ¿De dónde proviene esto? See where the holes are coming from? ¿Ves de dónde proviene este agujero? The hole's got to come, the rock has got to come from somewhere, people. Las rocas deben de venir de algún lugar. Okay, so there are 22 volcanoes erupting right now. Y hay unos 22 volcanes haciendo erupción ahora mismo. Last 3 stories. Estas últimas 3 noticias. This is really important. Pay attention. Esto es muy importante, preste I atención. don't normally do war stories, but we're going to have to talk about it a little bit today. Casi no hago noticias de guerra, pero vamos a tener que hablar de esto. Messiah Yeshua said El Mesías Yeshua, there'll be wars and rumors of wars. el Mesías Yeshua ha hablado que hay guerras y rumores de guerra. They're getting ready for war in the United States.
están preparándose para la guerra en Estados Unidos. In Pittsburgh, the military was training how to take over a city. Y en Pittsburgh estaban enseñando cómo tomar una ciudad. They're planning for urban warfare. Estaban preparándose para una guerra, City warfare. una guerra local. Okay, so they were using helicopters and troops in Pittsburgh. Estaban haciendo una práctica con helicópteros y sus tropas. Let's just say the people were a little scared. Vamos a decir que las personas estaban un poco asustadas. Going on to the next war story. In Iran, they're about to have a civil war. En Irán están a punto de tener una guerra civil. Okay, back in, I think it was 1977, when the Shah of Iran was deposed from his position. Y creo que Remember 77? Y creo que en el 1977 fue cuando Like it was yesterday. hubieron una guerra civil allá. Okay. Y recuerdo eso como ayer. So you think our unemployment's at a low rate, right? We have jobs. Nosotros tenemos empleos. In Iran, unemployment is almost 30%. Y allá en Irán el empleo es solamente un 30%. Hey, last war story. You don't want to be a white person in South Africa. Y no quiere ser una persona blanca allá en Sudáfrica. Okay? Because the government is now close to changing their constitution Porque el gobierno está a punto de cambiar su constitución, to be able to take all the white people's land, que está a punto de tomar toda la tierra de personas de color blanco. but not give any money for it. They're just going to seize it. What do you think is going to happen? Pero no lo va a comprar, ellos van a tomarla. ¿Qué usted cree que va a pasar? So South Africa is about to go to war. Ellos quieren confiscar las tierras y Sudáfrica está a punto de irse a la guerra. This is why we do the news before the message, the lesson. Es por eso que hacemos la noticia antes del mensaje. Because the lesson will tie together with the news, everybody. Porque el mensaje por lo general se va a Now that's enough relacionar news. con las noticias. That's enough news. Eso es suficiente. So if you're out there on YouTube Si estás allá afuera en YouTube and you like what you're hearing, y te gusta lo que escuchas, and this information has drawn you closer to God, the worship has drawn you closer to God, y si esta palabra se está trayendo cerca del Señor, then I want you to open up a new tab on your browser quiero que abras una nueva página en tu buscador and go to our website, bgmctv.org. y puedes ir a bgmctv.org. bgmctv.org. Es nuestra página de internet. And hit the doggone donate button. Y presiona el botón de donar. Now, do you? Shalom, this is Messianic Rabbi Andrew Dinnerman. I would personally like to thank you for tuning in to the Remnant's Call each and every week. You can listen to the full message on our website, bethgoyim.org. If you have drawn closer to the King of Kings, learned more about Him today, we are blessed. If you are blessed by these messages, please consider a donation to our ministry. You can go to our website, bethgoyim.org. That's BETHGOYIM.org. And click on the donate button. You do not have to have a PayPal account to donate. All you need is a debit card. Once again, thank you very much for listening to The Remnant's Call.